«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Подозрение. Шик. Подозрение на отравление. Ағыуланыу шиге. Подозрение на отравление. Ағыуланыу шиге. В Уфе трое детей были госпитализированы с подозрением на отравление угарным газом. Өфөлә өс бала һөрөмлө газдан ағыуланыу шиге менән дауаханаға һалынған. В Уфе трое детей были госпитализированы с подозрением на отравление угарным газом. Өфөлә өс бала һөрөмлө газдан ағыуланыу шиге менән дауаханаға һалынған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».